Darlleniad o'r Efengyl Matthew, penod 11, adnod 2-10. Pan glywed Ioan Fydyddiwr oedd yn y carchar. Beth oedd Crist yn ei wneud? Anfonodd ei ddisgyblion i ofyn iddo, a ti ydy'r Meseia sydd i ddod, neu ddylen ni ddisgwyl rhywun arall? Ateb Iesu oedd, ewch yn ôl a dweud wrth Ioan be chi wedi glywed ag i weld. Mae pobl ddall yn gweld, pobl clof yn cerdded, pobl sy'n dioddef o gwahanglwyf yn cael ei iachau, pobl fydder yn clywed, a pobl sydd wedi marw yn dod yn ôl yn fyw, ac mae newyddion da i gael ei gyhoeddi i bobl dlawd. Ac un peth arall, mae bendith fawr i bwy bynnag sydd ddim yn colli hyder ynddo i. Wrth i ddisgyblion Ioan adael, ddechreuodd Iesu siarad ar dyrfa am Ioan. Sut ddyn athoch chi allan i'r anialwch i weld? Brwynen wan yn cael ei chwythu bob cyfeiriad gan y gwynt? Na. Pam aethoch chi allan felly? I weld dyn mewn dillad crand? Wrth gwrs ddim. Mewn Palesine mae bobl crand yn byw. Pam felly aethoch chi allan? I weld proffwyd? Ie, a dwi'n dweud wrthoch chi ei fod fwy na proffwyd. Dyma'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn sôn amdano. Edrych, dwi'n anfon fy negesydd o dy flaen di, i baratoi ffordd i ti.